Чӑвашсен пулас паллӑ ҫыравҫи Георгий Краснов юратнӑ мӑшӑрӗпе ҫыру ҫӳретсе литература ҫулне такӑрлатма пуҫланӑ. Ҫырӑвӗсем 3-4 страница майлах пулнӑ. Ҫакӑ тата ытти интереслӗ вӑрттӑнлӑх писатель пултарулӑхне кӑмӑллакансемшӗн Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче уҫӑлчӗ. Сумлӑ ӑсчах, педагог-журналист Георгий Краснов пирӗнтен иртнӗ ҫул уйрӑлса кайса хӑй хыҫҫӑн нимпе виҫме ҫук еткерлӗх хӑварчӗ. Ӑна тивӗҫлӗ упраса пулас ӑрӑва парса хӑвармашкӑн, паллах, хальхи ӳсӗмӗн хатӗрлемелле. Маншӑн тесессӗн Георгий Краснов пултарулӑхӗ питӗ ҫывӑх пултарулӑх пулса тӑчӗ. Вулакансемпе те нумай тӗл пулнӑ, калаҫнӑ, ҫыравҫӑсен Мускаври съезчӗсенче пӗрле хутшӑнса каллех ҫӑвӑну тытнӑ вулакансемпе те, Георгий Васильевичпа хӑйӗнпе те. Питӗ талантлӑ писатель тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн самана пулӑмӗсене, вӑхӑт тапписене кирек мӗнле чухне те Георгий Васильевич тата питӗ паллӑ опытлӑ тесе калас килет. Туйӑмлӑ журналист пулнӑ май пӗле самана таппине хӑвӑрт туйса илетчӗ. Ку вӑл литература каҫалӑкӗнче пухнӑ мул ҫеҫ мар, харпӑр хӑй архивӗнче килтен те упранакан ӗҫлӗ хутсем те, алҫырӑвӗсем те, сӑнӳкерчӗксем те. Вӗсем вара пурнӑҫ тӑршшӗпе сахал мар пуҫтарӑннӑ. Ҫак мула Георгий Красновӑн ҫывӑх тӑванӗсем, ывӑлӗпе хӗрӗ, Чӑваш патшалӑх истори архивне типтерлӗн упраса тӑмашкӑн пачӗҫ. Ҫав ятпа халӑха та пухрӗҫ кунта. Тухса калаҫакансем чӑвашлӑх ӗҫӗн хастарӗн туприне питӗ пысӑка хурса хакларӗҫ. Тӑванӗсем Георгий Васильевичӑн хучӗсене, килти докуменчӗсене пӗрлеше пӗрле йӗркелесе, пуҫтарса ҫитерсе архива парса ҫав тери тӗрӗс турӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн килес вӑхӑтсенче чӑваш писателӗсен ҫав тапхӑрти, паянхи тапхӑрти ҫыравҫисем мӗнле пурӑннӑ, мӗнле шухӑш-кӑмӑлпа пурӑннӑ, мӗнле документсем вӗсен ӗҫне-хӗлне кӑтартса параҫҫӗ, мӗнле кӗнекесем кӑларнӑ вӗсем. Ҫавсене пӗрле пуҫтарса вӗсен япалисене, хучӗсене, ҫырӑвӗсене пӗрле пуҫтарса пани ман шутпа питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗн каласси пур ӗнтӗ. Пурӑннӑ чух эпир нумай япалана, пулӑма хакламашкӑн та те вӑхӑт тупаймастпӑр, те ӳркенетпӗр. Ҫавӑнпа тӑван халӑх кун-ҫулӗшӗн пӗлтерӗшлӗ документсене архивсене упрама пани вӗсен ӗмӗрне тӑсма кӑна мар, ҫӗнӗ ӑрӑва пурӑнма вӗрентмешкӗн те, тен, пулӑшӗ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.